Nini hamsangma borok online dongoi tongo fiaba bini hoite ni thaniwo kono kaisa message bano phaya nini text no reply nani to onek hasani kokse botabok nini call rok ponjose receive rok khlailia agi rogo hangka hangke kono wan suya kare no kono sana nangya kare no nang text rok khlai ru te bono reply rok boru fiaba tabok hangka hangka nang hazar ta phone text hori ponjose nang tabok hangka hangka reply rok mainlia o kosto te o dukho rok no nang sakpangni thani no hui to no hayada fiaba nang sajung tongprokani ni mokol ni mokti rok no narike maya ngona khnadi nang businani nang sinai nang bo tabukhe move on khai biskangni lama hamnai ni nang sinai jodi se bono no ignore khlaye move on khaye biskangni lama kahamken humui tongi mano hangka hangke nang bo mana nangnai nang bo move on khaye biskangni lama kahamken humnani nangnai nang bini bagai hopung thuya tongo nang bini bagai hopung no ni mokol ni mokti khiklayo fiaba bo khai bini mokol ni bagai thopsa mokti phano khiklaya ang soi mano gisa jora nangnai omorok thik nani fiaba nang bo loima khaisinai tabukle sasung dong nani fiaba tamni hingke jefro chungna kim borok ignore khlaike afro dukhobo onek no nango